Nou asou plato Espérance TV, andidan émisyon An ti kozé. É sé épi plézi nou ka patajé pawòl Bondyé épi lézoditè, épi lé téléspektatè. É mwen kwè kè Bondyé ni an plan ba nou ki ka viv dan lé dènyé moman andidan lavi-tala, pou nou rikonsidéré lavi nou, épi pran dé rézolisyon pou nou avansé pa lafwa. Antouka, nou ka rimèsyé lé teknisyen, yo tout la, sé an gwoup byen konpak, byen ini pou fè travay-tala, pou zòt pé wè, tann, kouté émisyon-an, é nou ka rimèsyé yo adan travay-tala. Mwen toujou kontan di risivwè Gracien, sa moun yo pa ka prézanté ankò. Tout moun konnèt Gracien. Ében, yo ka mandé nouvèl, yo ka di konsa, sé kòmantè-la bèl é lison entérésan. Gracien, byenvini, kouman ou yé ? Ou mété bèl ti kravat blé é fonsé ou la, bèl ti kravat, bèl chimiz ou, mèsi. Ou élégan pasé mwen, en. Mé wi, mé wi, mé wi. Épi lagras Bondyé, nou la, nou ka tjenbé, nou ka éséyé avansé, épi éséyé pòté lévanjil-la, pòté lèspérans, paskè sé sa ki ka konté adan an mond éti okèl toulé jou sé malè, sé dézèspwa. Nou ka éséyé pòté lèspérans. Nou ka salyé tout moun, nou ka di yo bon kouraj an Jézi. Tout sa ki malad, nou ka di yo akwoché yo a Jézi. Tan-an ka vini, éti okèl fòk nou fè dènyé pousé évanjélik-la pou Senyè parèt, pou pòté gérizon, konkrétizé lèspwa nou, di viv épi, ében, sé pou sa mwen ka édé pou pwopagasyon lévanjil-la. Ki Bondyé béni tout moun. Mèsi. Nou ka salyé tout sé diféran péyi, en, ki ka gadé émisyon-tala. É nou ka di yo konsa, ében, mèsi pou soutyen yo, é mèsi pou ankourajman yo ka ba nou. Antouka, ki Bondyé glorifyé. Gracien, nou andidan an lòt tèm, en, andidan Épit aux Éphésiens. Jòdi-a, nou kay palé di vi fasoné par le Christ et un langage inspiré par l'Esprit. Mwen ka priyé pou koumansé. Papa Dyé, nou kay ouvè Bib-la. Sé pou rézon-tala nou ka mandé'w entèvini par le Saint-Esprit. Sé li ki kay kondui nou andidan tout lavérité, rienk lavérité, an non Jézi. Amèn. Amèn. Tèks de baz la, Gracien. Éphésiens 4, versets 22 à 24. Vous avez été instruits à vous dépouiller eu égard à votre vie passée du vieil homme qui se corrompt par les convoitises trompeuses, et à être renouvelés dans l'esprit de votre intelligence, et à revêtir l'homme nouveau, créé selon Dieu, dans une justice et une sainteté que produit la vérité. Byen. Alò, kisa Pòl ka di konsa pou palé nou di an espiral enfènal di péché ? Wi. Alò, Pòl ka dévlopé tèz-la. I ka di ke, au verset 17, « Voici donc ce que je dis. » Nou adan Éphésiens 4, en, 17. Wi. Wi, Éphésiens 4, 17. « Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur, c'est que vous ne devez plus marcher comme les païens qui marchent selon la vanité de leurs pensées. Ils ont donc l'intelligence obscurcie. Ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur. » Annou rès anlè dé vèsé-tala. Nou ni an doukré-la pou nou palé. Alò, kisa Pòl ka di isi-a, é ki mannyè ou ka konprann i ka di konsa, ében, yo pa ni pou yo maché kon lé payen, an payen sé kisa, é ki té ka maché silon vanité di pansé yo, vanité di pansé yo sé kisa ? Wi, alò donk Pòl ka di, lè ou an Kris, ou pa ni a ritounen pou ou ka fè kon lé payen. Paskè nou ka raplé, Pòl ka adrésé kò'y a dé pèsòn, sé té dé non-jwif, en, ki konvèti o kristyanis. Dakò, dakò. Alò, kisa yo ka kriyé payen, payen ? Donk, an payen, sé an moun ki ka viv san konésans Bondyé. Wi. É mo-tala té ka vini di paganis. Paganis, é moun ki ni tout sòt d'adoration d'idole, tout sòt d'adoration, ki kontrè a la volonté Bondyé. De sipèstisyon, de kwayans ki kontrè a lapawòl Bondyé. É souvan, yo té ka mansyoné lé Women kòm dé payen, é lé Grèk, et cetera. Paske yo té ni pliralité dè dyé, yo té ni dé mœurs sal, kowonpi. Donk, yo pa ni Bondyé an lavi yo. Dakò. Alò, Pòl di, lè ou wè Bondyé rantré an lavi'w, Jézikri antré an lavi'w, ou ni dwa mentnan rijété konsèp-tala, maché kon lé payen. Wi. Sétadi ke ni dé lidé ki pa mentnan dé zidé ki ka vini di pawòl Bondyé. É kisa ou pé di asou ki ka maché silon lavanité di pansé yo? Ében, maché silon vanité di pansé yo, sé sa ou ka pansé, ou ka pansé sa, ou ka fè'y. Hen? Ou ka fè'y. Donk, ou ka pansé ke madanm-tala pé èt madanm ou, ou ka pran'y. Ou ka fè dè fason pou sédwi'y. Wi. Donk, ou ka pansé ke an moun travay ba mwen, hen, mwen ni dwa, mwen pran pri épi pou mwen ba'y 200 éwo, mwen ka di, mwen ka ba'w 150 éwo épi mwen pa ni afè épi'w. Wi, é fòk ou wè ke tren lavi-tala sé an tren de vi de vanité, ki pa ka pòté'w ayen, sé sèlman anlè tè-a, paske Salomon té bèsé kò'y andidan sa, mé i di konsa, atansyon, tout est vanité, vanité de vanité, tout est vanité. Et à la poursuite du vent. À la poursuite du vent. Donk, a an sèten moman, fòk ou mété an kou darè, é lè Pòl konstaté sa, ében, i prézanté sé manmay-lasa, épi i di yo, vèsé 18, Ils ont l'intelligence obscurcie, ils sont donc étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de l'endurcissement de leur cœur. Annou rèsté la, annou rèsté la. É kisa ki an entèlijans obscurcie? Nou lé èt klè, en, Gracien, ba tout sé moun-lan ki ka kouté, ka gadé, é sé granmoun-lan byen kontan lè ou ka dékòtiké sé mo-a. An entèlijans ki obscurcie, sé lè ou ka palé obscur, ou ka palé dè ténèb. Wè, nwèsè. Éti limyè, lévanjil sé lalimyè. Yes. Jésus est lumière. Dakò? Donk, mentnan, lè ou pa ni Jézi, ou dans les ténèbres. É lè ou ni an entèlijans obscurcie, sé yenki mové katjé, mové lidé, mové plan, wè. Mové lidé é mové plan. É sé pou sa, Ézayi 60, i ka di, ténèb ka kouvè latè, lobskirité lé pèp. Mé lalimyè ka vini di Bondyé, i ka lévé anlè'w si ou enploré. É sé pou sa i di konsa, yo étranjé à la vie de Dieu à cause de l'ignorance ki andidan yo, é akòz di tjè yo ki dans l'endurcissement. An tjè ki dans l'endurcissement, sé an tjè ki rèd, ki rèd, ki rèbèl. An tjè ki rèbèl, ki rèd. É Bondyé, èske tjè-tala rékipérab? Wi, tjè-a rékipérab. Èske lentèlijans-tala ki obscurcie peut être éclairée? À partir du moment où Jésus-Christ ka fè éripsyon adan lavi'w, i ka kléré lèspri'w, i ka voyé kon di an flanbo pou kléré lèspri'w. Sa sé gras Lèspri Sen. Nou ka palé di la spirale infernale du péché. Oui, la spirale du péché, infernale du péché, peut être matée et peut être détruite par l'irruption Jésus-Christ andidan lavi'w. Péché-a ka koumansé an koté, mé i ka ba'w tèlman tounikè, épi i ka tounen délè, i ka mennen'w trè, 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 trè lwen. Trè, trè lwen. Alò, vèsé 19 la. Le salaire du péché, c'est la mort. Wi, vèsé 19 la, Gracien. Ayant perdu tout sentiment, ils se sont livrés à la dissolution pour commettre toute espèce d'impureté jointe à la cupidité. É kisa Pòl ka mansyoné la? Si ni an tan éti okèl nou ka wè sa ka akonpli, sé aprézan. Nou ka wè sa toupatou. Ni dé moun, dé bèt, ni plis moral ki yo. Wi, pa ni pyès moral. Konsènan lè teni vèstimantè, konsènan lé pansé yo, ni dé moun bonjou yo ka di'w sé an jiwon. Wi, wi, wi. Commettre toutes sortes d'impuretés et tout ça dans la cupidité. Alò, nou ka wè byen, gras a adan mond-lan nou rivé la, ke lòm alé trè lwen. Wi, absoliman. Pou ka gadé aprézan, yo ka jik ofisyalizé an maryaj ant an nonm épi an bèt. Épi an bèt. Épi an bèt osi. Épi an bèt, épi an animal. Wi. An nonm, an nonm, wi, an fanm, an fanm, wi, épi aktyèlman, yo mété fanm épi bèt, nonm épi bèt. Kondidiré sa pa té asé. Sé pou montré sé moun-lan la spirale du mal, la, éti i ka mennen nou. La décadence. É ni sa yo kriyé aprézan la mécaphilie, é dé nonm ki ka pasé épi ni rèlasyon sèksyèl épi loto. La mécaphilie. Alò, moun ki pa lé kwè, tapé mo-a épi chaché pou wè. Misyé Smith té fè an rèpòtaj anlè sa. Ében, la mécaphilie. Mé ki koté lòm ka alé? Mé ki koté nou ka alé? Donk, sa vé di ke la spirale du péché, sétadi lè ou andidan spiral-la, sé an spiral, sé siré i ka aplé'w, i ka atiré'w, épi ou ka monté. Alò, donk, mé Pòl, ka vini, épi i ka palé de la spirale du péché. Alò mentnan, lè i fini fè tousa, ki chanjman radikal Pol ka pwopozé? Paske lè ou wè i fè dyanostik-la, i fè an dyanostik, i ni médikaman ka vini. Wi, i ka pwopozé an médikaman. É sé sa ki enpòtan. É sé sa ki enpòtan. Donk, sa vé di ke tout moun ki ka kouté, tout moun ki ka gadé, ke pèsonn pa dékourajé, kèlkeswa sitiyasyon yo aktyèl. Wi, pou pa di, Bondyé, enben, si mwen, mwen ka wè mwen la, enben, mwen pèdi. Wi. Mé i ni médikaman pou pran médikaman. Vèsé 20. I ka di o vèsé 20. Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris Christ, si du moins vous l'avez entendu. Et si conformément à la vérité qui est en Jésus, c'est en lui que vous avez été instruits à vous dépouiller, eu égard à votre vie passée, du vieil homme qui se corrompt par les convoitises trompeuses, et à être renouvelés dans l'esprit de votre intelligence, et à revêtir l'homme nouveau, créé selon Dieu, dans une justice et une sainteté que produit la vérité. Bèl pasaj. Wè. Ah. Ki solisyon ki ni la? Médikaman-an la. Wi, wi, wi. Non, non, sé ritounen a Jézikri. Ritounen a Jézikri, aksèpté mentnan de rèsèvwa Jézikri, de rèsèvwa Lèspri Sen pou mentnan mété an tèm a vi-tala. Lè Pol, aprézavwa i dékri ki mannyè sé moun-lan té ka viv ègzistans yo adan ansyèn vi-tala, ki ka palé di lé non-jwif. É Pol pa ka di, hein, wè, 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 et ce n'est pas ainsi que vous avez appris des choses sur Christ. Non, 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 i pa di sa, des choses sur Christ. Wi. Mais Christ même, que vous avez appris qui est Christ. Qui est Christ? Qui est Christ? Wi. É kèl modèl i ba'w. Au lieu de cela, il s'écrie, ce n'est pas ainsi que vous avez appris le Christ, faisant remarquer qu'ils ont entendu Christ et ont été enseignés de lui. Wi, wi. En lui. Et alors donc, c'est important. La foi donc est liée à une connexion personnelle avec Christ, une connexion si nette et si réelle qu'on peut la définir ainsi, apprendre Christ. Wi. Mwen soulinyé dé pwen la, menm twa pwen, é Pol nou di ke cette adoption. Donc, Paul nous dit que cette adoption, cette adoption d'une vie façonnée par Christ exige trois modalités de l'ancien mode de vie, d'accord ? Premièrement, se défaire et se détourner de l'ancien mode de vie. Sé enpòtan. D'accord ? Wi. Important. Deuxièmement, faire l'expérience d'un renouvellement intérieur, verset 23. Et troisièmement, se vêtir du nouveau mode de vie de piété. La métaphore paulinienne reflète l'utilisation du vêtement dans l'Ancien Testament comme symbole de la condition du péché. D'accord ? Et de celle du salut, par exemple, Ésaïe 61, un vêtement de louange. Lè Pol, sou la direksion di Sentespri, ka mandé yo di dézabiyé yo, en. Mo-a i anplwayé a, sé té se dévêtir. Se dévêtir, en. Épi, ansuit, i ka di yo, mé pa resté touni, et à revêtir l'homme nouveau. Èske lòm ni la kapasité di fè sa ? Sinon, ki moun ki pé fè sa ? Non, non, sa sé travay Lespri Bondié andidan lòm, pa Jézikri. Mé wi, sa sé travay Lespri de Dié. Machin. Mé donk, ou ka raplé ke lè lòm péché, i kouri pran fèy figié pou fè an vètman. Mé vètman-an pa té apropriyé. Bondié vini, mentnan, i fè lòm fè sakrifis-la, i rèvèti'y de po. An atandan Jézi, ki té kay rèvèti'y de vètman, véritab vètman de la jistis. É ki konsèy Pol ka ba aprézan ba lé Éfézien, é èske sé konsèy-tala é bon pou nou osi jòdi-a ? Nou ka la dan Éfézien 4, 25. Vèsé, wi, 25. À partir du verset 25. C'est pourquoi renoncez au mensonge et que chacun de vous parle selon la vérité à son prochain, car nous sommes membres les uns les autres. Le mensonge, Pol ka mété le dwa anlè le mensonge. É nou ka raplé ke sé an mansonj, en, Ki fè ke le dram koumansé anlè latè. Et c'est pourquoi, et Jésus dit, vous avez pour père le diable, car il a été le père du mensonge. Oui, dès le commencement. Dès le commencement. Donk, renonser au mensonge. É ni dé moun ki ni tar-tala, yo pa sa rété si yo pa ka manti. Non, yo ka di bonjou, yo ka manti. Ében, sé sa. Wè. Mé sé moun-tala, nou ka di yo, ayen pa pèdi. I ni asé gras, épi Jézi asé pwisan, é le Saint-Esprit pou réjénéré yo, transfòmé yo, pou yo vini des hommes et des femmes de vérité. Wi, wi. Alò, nou ja li vèsé 25 lan. Vèsé 26. 26, wè. Si vous vous mettez en colère, ne péchez point, que le soleil ne se couche pas sur votre colère, et ne donnez pas accès au diable. Annou rété la an moman-la. Mwen lé riviré anlè vèsé 25 lan, Gracien. Wi. Vèsé 25 lan enpòtan, lè i ka di, c'est pourquoi renoncez au mensonge et que chacun de vous parle selon, souligné, la vérité à son prochain. Sa vé di, selon Jésus. Wè, selon Jésus. Et à son prochain. Car nous sommes, mo-la viré, membres les uns des autres. Sa vé di le corps de l'Église. Wi, le corps. Le corps. É sé enpòtan. Mwen kwè sé tèm-tala, sé lison-tala, i plis ki an kèsyonè épi an lison, mé sé an lison pou transfòmé nou vréman, épi tout moun ki adéré a Kris, pran an nouvo dépa. Pran an nouvo dépa. Sé konsidiré zyé'w ka manti ba kò'w. Wi, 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 sa, wi, i pa kay fonksyonné konvènableman. Wi. Épi, apré tou sa, i ka di'w konsa, vèsé 26. Wè. Si vous vous mettez en colère, ne péchez point, que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Si ça se fait, vous donnez accès au diable. Mé fo pa ou ba aksè o dyab. Ki mannyè nou ka ba dyab-la aksè? Sa vé di ke nou ka ouvè lapòt ba'y, ki mannyè? Ouvè lapòt-la ba'y. Kòlè. An kòlè ki pa métrizé. É an kòlè, épi ou gadé. Lakòlè ki ka gadé, ki pa métrizé, i ka vini de la rancune. Lè ou mété kò'w an kòlè, ki mannyè ou ni pou tiré kò'w an kòlè? Tiré kò'w. Paske i ka di'w konsa, pa alé dòmi anlè kòlè-a. Pa alé dòmi anlè. I pa ka di'w kòmkwa ou pa kay tonbé an kòlè. Wi. Mé i ka di'w pa alé dòmi anlè. Sa vé di ke sé enpòtan, Gracien. Avan ou alé dòmi, ou dwa pran dézòd épi madanm ou, épi ich ou, épi vwazen'w. Sa ka enpòtan pou fè lapè. Pou fè le pwen. Épi sé moun-tala, fè le pwen. Épi fè le pwen osi épi vwazen'w, mé épi Bondyé. Épi Bondyé. Sa vé di ke sé la ou ka wè ke le culte du soir enpòtan, la méditation. Wi. Paske si ou ka fè la méditation, sé le moman ki rivé, avan ou ouvè pyès paj an Bib-la, ou di, chéri, mwen ofwansé'w, mari mwen, mwen fè'w di tò, é mwen ka mandé'w padon, é annou viré fè le pwen, annou rékonsilyé, pou nou pé sa rapwoché kò nou di pawòl Bondyé, épi di Bondyé. Wè, sé sa. Mé le pli souvan, pandan nou ka palé la, ni moun ki faché pandan dé zanné, yo ka fè pati di kò di Kris. I ni pastè ki faché épi manm légliz, manm légliz ki faché épi pastè, madanm ki faché épi mari yo, papa épi ich. Mé si Bondyé ka ba nou sé lison-tala, é mwen ka aprann nou, ni dé moun ki faché épi moun-lan, i ja mò pasé 20 an. Non, mé sa ou ka di la ankò pli grav. I faché épi'y. Wi, wi, wi. Alò, nou ka wè ke vréman, Bondyé ka ba nou sé lison-tala pou sové nou, épi pou mennen nou a an transfòmasyon, piske nou ka palé de linité, épi di kò di Kris, ki lé légliz. Sé an langaj de gras ki bati anlè linité. Donk, alò sa, épi annou avansé ankò, piske nou ni dé pwen pou nou wè la, Gracien, anlè tèks-la. Wi, alò, i ka palé de, si moun, ne donnez pas accès, au verset 28, que celui qui dérobait, sé té ka vòlè, hein, ne dérobe plus, mais plutôt qu'il travaille en faisant de ses mains ce qui est bien pour avoir de quoi donner à celui qui est dans le besoin. Wi, nou wè dé bagay isi-a, hein. Wi. Si an moun té ka vòlè, ében, arété. Arété vòlè. Wè, Pol pa ka kondané'w, hein. Wi. I ka di'w sa sé le passé. Arété sa. Arété sa. Aprézan, travay, piske sé an kòmandman, tu travailleras. Wi, 6 jou. Ou konprann? Labib pa la pou fè nou plézi konsa. Wi. É mé i ka di'w travay 6 jou. Mé wi, 6 jou. Épi ansuit, i ka di konsa, é lè ou travay épi pwòp lanmen'w, mé sé an bénédiksyon pou ni de kwa nouri kò'w, mé osi nouri lézòt. Ou kay ba lézòt ki dan le bezwen. Ansuit, qu'il ne sorte dans votre bouche, verset 29, aucune parole mauvaise, mais qu'il y a lieu quelques bonnes paroles qui servent à l'édification et communiquent une grâce à ceux qui l'entendent. Gracien, èske la, Mwen konpri. M pa sav pou ou, nou mérité pou nou pirifyé lang nou, dan nou, lèspri nou. Sa enpòtan, sa kapital, piskè i di konsa, qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise. Hein, jòdi jou, pou tann mwen dé moun ka palé ba moun. Awogans, ensilt, mépri. Manmay, manmay. Sa sé an wont ba Jézi ki ba lavi'y pou nou. Nou pé pa kontinyé andidan kalté anbyans-tala. Menm kon vwazen'w, ki mannyè ou ka trété vwazen'w, ki mannyè ou ka trété an moun ki fè'w ditò. Ében la, Pòl ka di'w sa. Épi i ka di'w konsa, qu'il y a lieu quelques bonnes paroles qui servent à l'édification et communiquent une grâce. Grâce. À ceux qui les écoutent. L'entendent. Ki ka kouté, ki ka tann. É sé enpòtan, nou ka palé dè kominoté, nou ka palé dè légliz. Ében, tousa, sé sa pou nou mété an plas jòdi jou. Sé pa lò bèl pawòl-la, non. Mwen ja wè moun monté ba bèl pawòl anlè chè, bagay, et cetera. Épi lè ou ègzaminé lavi, ében, sé tout otrè choz. Ében, Bondyé di non, fòk nou arété, épi pou nou vini kòrèk, byen abiyé. Épi, lè i fini fè tousa, Gracien, ében, nou ka pasé a vèsé 30 lan. Vèsé 30 lan, kapital, en. Wi, i ka di'w sa. Sétadi ke si ou pa prété konsèy a tousa i di'w la, kisa ki ka fèt? Finalman, ou ka atristé le Saint-Esprit. Ki mannyè ou pé fè atristé? Ou ka atristé le Saint-Esprit. Paske sé Lespri Bondyé ki ka di'w, pa fè sesi, pa fè sela. Fais ceci, tu vivras. En faisant cela, ou kay. É tou lé jou, à toute heure et à tout moment, Lespri ka palé ba'w. Bondyé ka palé ba'w. É la, donk, ou ka vini sourd aux injonctions de l'Esprit. Ében, Lespri ka atristé kò'y. Sa vé di ke jou apré jou, simenn apré simenn, mwa apré mwa, lanné apré lanné, Lespri ka palé ba nou pa diféran mwayen. Par le chant, é par l'exhortation, pa lison nou ka étidyé la, pa Labib, pa an prédikasyon. É menm an animal ka palé ba'w. Ou konprann? Alò, tousa, mé sa vé di ke le Saint-Esprit, sé an pèsonn, piske sé ka atristé. Ben, c'est ça. Le Père, Fils et Saint-Esprit. Ouais. Trois membres de la divinité. É donk, mentnan, ou ka raplé ke wòl le Saint-Esprit, sé de sélé'w pou la rédemption. Sé sélé'w. É si ou ka atristé, i pé pa sélé'w. I pé pa, piske le Saint-Esprit ka sélé'w, é sé karaktè Bondyé ki enprimé andidan'w. Or, tout lis-la nou mansyoné la, sa pa adan karaktè Bondyé, i pa adan. Donk, é si ou ka kontinyé é viv konsa, ou pa ka répanti kò'w, ou pa ka konfésé kò'w, mentnan, donk, mentnan, Bondyé pé pa maké'w di so. Ou konprann? Èske ou soulinyé pwen-tala? Dans une promesse rassurante. Oui, dans une promesse rassurante, Paul affirme que le Saint-Esprit scelle les croyants, sé sa nou di a, à partir du jour où ils ont accepté Christ et jusqu'au jour de la rédemption. La relation du Saint-Esprit avec le croyant n'est pas fragile, mais durable. Sé enpòtan. Kon moun ka di'w, lévanjil frajil, lévanjil pa frajil, lévanjil dirab. Quand les croyants méprisent la présence de l'Esprit en eux, en transformant en arme le don divin du langage, il n'est pas dit que l'Esprit s'en va, mais il est attristé. L'Esprit compte bien rester avec les croyants en les marquant comme la propriété et la protection de Dieu jusqu'au retour de Jésus. Sé enpòtan lè Jézi di i kay voyé le Saint-Esprit, i kay épi nou, i kay an nou. É kòmantè-la ka di, sé pa ki le Saint-Esprit pati lè ou atristé'y. Konprann, ou ka fè'y lapenn. Mé i ka kontinyé travay épi'w piti a piti. I ka kontinyé. Paske objektif li, sé enprimé karaktè Bondyé andidan'w. Wi, wi. É sa enpòtan. É Pol ka soulinyé ankò, Pol ka soulinyé, ében, la complète divinité de l'Esprit qui est l'Esprit Saint de Dieu, ainsi que sa personnalité en disant qu'il est attristé. Lè nou ka atristé le Saint-Esprit, nou ka atristé Dieu. Pa oubliyé sa ki fèt adan Actes des Apôtres ant Anania épi Safira. Mèsi. Anania épi Safira, yo mété kò yo de konsè. Mentnan, pou yo fè yo pasé kòm dé pèsòn dè byen. Byen. É Bib-la, an sela, Pyè ka di yo, mé kouman zòt mété kò zòt dakò pou zòt manti o Sentespri ? Lè, las ou tann lévidans dè lèspri, sa, le byen ka fèt, et cetera. É pou pa kontribyé sa o mal, ou ka rézisté, a on sèten moman, ou ka vini enpèméyab, kon fèy dachin. Ou sa wè, lè dlo ka tonbé anlè fèy dachin, i ka kouri, mé i pa ka pèsé. Donk, lèspri pa ni éfè ankò anlè'w, é ou ka riské di fè kisa, Billy ? Wè. Péché. Péché kont le Sentespri. Lè ou péché kont le Sentespri, ou pa ni padon, ni dans ce siècle, ni dans le siècle à venir. Mé nou ka di tout moun ka kouté, zòt poko rivé a pwen-tala, piskè si zòt ka kouté, si zòt ka gadé, sé kè Bondyé ni on plan ba nou tout. Absoliman. Ba nou tout. Bon, objèktif li, sé kè nou tout parvini a la répantans. Trè byen. É on dènyé ti pwen mwen soulinyé la. É sé Lèspri Sen. C'est l'Esprit Saint de Dieu qui vit dans un contact tellement intime avec nous qu'il est dit que nos actions l'affectent. Nous partageons notre vie avec un membre de la divinité qui est engagé envers nous dans une relation durable qui nous scelle jusqu'à la fin des temps. Ouais, la question est posée, quelle devait être notre réponse de foi à cette vérité extraordinaire ? Trè byen. Nou ka fè dènyé pwen-an, gras, é tèm-lan tèlman bèl la. Wi. Kisa nou ni pou fè disparèt pami nou ? La douceur et non l'amertume. Annou palé di sa. Éphésiens 4, versets 31, 32. Wi, wi, wi. Que toute amertume, toute animosité, toute colère, toute clameur, toute calomnie, toute espèce de méchanceté disparaisse du milieu de vous. Annou rété la. Wè. É sé tann nou pa ka tann, oubyen sé konprann nou pa ka konprann ? Vrèman. Lè talè-a, i di konsa, mé kisa mwen rété, é kisa mwen pa fè ba vin mwen ? Mwen, kè zafè kè mwen pa fè ba vin mwen ? Mwen mété adan tè fètil, mwen ba'y lapui, mwen ba'y le solèy, épi kwat, épi pòté dé rézen. Étonaman, o final, i pòté dé rézen ki si. Mé la, annou vini anlè tèks nou an. Que toute amertume. Dè gras, manmay. Mwen kwè ni moun ki ka viv épi l'amertume, sa vé di ke an hèn fawouch. An hèn, paskè yo pran moun an grip, paskè yo fè yo an bagay. Oubyen yo fè ich yo an bagay. Yo fè ich yo an bagay. Sa vré. Dépi ou adan sistèm éti ki ni nonm, kay ni maladwat, kay ni enjistis. Nonm épi fanm. Wi, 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 wi. Lè mwen di'w adan sistèm nonm, sa vé di adan kominoté ki ni lézòm. Toujou kay ni dé enjistis, wi, dé enjistis, et cetera. Wi. Mé pa oubliyé ke o dépa, i di n'attristez pas le Saint-Esprit. Wi. Aprézan, i ka di'w que toute espèce d'amertume, toute animosité, toute colère. É Pol ka pran tan sou la direksion di Sentespri, wi, ki ka soulinyé, ka mété dwèt li anlè, colère. Toute espèce. Clameur. De méchanceté. Disparaisse du milieu de vous. Sa sé ba légliz-la, en, Gracien. Wi. Fo pa nou konprann sé ba lemonn, en. A, mé non, a, mé non. A, non, non. Paskè légliz konpozé, mwen toujou di, endividièlman. É mwen ka pozé on ti kèstion bien diskrèt. Andidan légliz Bondié, ni moun ki ni amertume, ki ni animozité, ki ni kolè, Gracien, ki ka fè tout sòt de méchansté. Mé sé sa. É kisa ou ka di yo la, jòdi-a ? Mé sé sa, mé sé sa Bib-la di nou, é i ka di ke sa la disparèt. Mé mwen ka sinyalé'w ke tout moun-lan ki ni amertume, sé pa inosan yo inosan, en. Yo pa sav yo pa ni, en. En ? Yo pa sav yo pa ni, en. Piske i ka manifesté kò'y adan trè de karaktè yo, i vizib. I vizib. Bèl pasaj. Bib-la di nou, sa dwa disparèt andidan nou é di milié de nou. Épi, vèsé 32 a. Médikaman, soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Sa vé di ke kèlkeswa sa moun-lan fè'w la, kèlkeswa sa moun-lan fè ich ou, kèlkeswa sa moun-lan fè an fanmi'w la, de mèm ke Bondié padonné'w an Kris, padonné. Rélasion vètikal, rèlasyon orizontal. É sé sa lakwa. Manmay, souplé. Sé posib, gras a Jézi Kris. Soyez bons les uns envers les autres. I pa ba'w pyès kondisyon. Bons les uns envers les autres, compatissants. Nou mantjé sa. Nou mantjé lagras. Vous pardonnez réciproquement. Soulinyé, matjé, noté, manmay. Comme Dieu vous a pardonné en Jésus-Christ. Ki Bondyé béni nou. Nou pa ka ajouté pyès kòmantè. Sinon, Paul ka prézanté le pardon vertical, celui que Dieu nous offre, comme le modèle du pardon horizontal, celui que nous nous offrons mutuellement, et c'est possible. Je puis tout par celui qui me fortifie. Gracien, an kout lapriyè, piskè tan nou rivé, i fini, i dépasé, souplé. Senyè Bondyé, nou ka rimèsyé'w vréman. É lèt Ozéfézyen an ka tonbé dapwen ba nou ki parvini à la fin des temps. Senyè, ou lé sové légliz ou. Ou lé, ou ja fè tou sa ki té ni pou té sové'y. Mé Senyè, mé ou ka apliké kò'w a avèti, a rédrésé nou pou pèsonn pa pri adan wélélé lavi-tala, pou nou pasé lwen di sali. Souplé Bondyé, édé nou ègzaminé lavi nou. Souplé Bondyé, édé nou épi lèd Lèsentèspri a di, wi Senyè, sé konsa mwen yé. Wi Senyè, mwen ka wè mwen la. Mé Senyè, ba mwen lafòs épi lagras pou mwen abandoné sa, pou sa disparèt an lavi mwen, pou mwen apliké kò mwen avè ladousè, pou mwen apliké kò mwen à la confession et au pardon. Bondyé, béni pèp ou, béni sa ou di ki dans le monde ki pèp ou, mé ki poko rantré adan bèjèri-a. Nou ki adan bèjèri-a, édé nou, Bondyé, a fè lapwen épi'w, pou nou sa ni lajwa pou nou akéyi tou sa ki kay vini adoré épi nou. Souplé, Bondyé, fè sa ba nou, paskè sé gras nou ka mandé'w, o non Jézi. Amèn. Amèn.